Fatalo fatu ila ufafonga Samoa nei fo eso fo malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al fafonga faopoponga wana tamua ile nei yaso. O lo whaawau lava tutu ungo le tina ya Meilin maltamaya Vaa Brown o Toamua. O lo o tatala i tua e peo le saini ma le tau fia o na malanga i fafo. Ina wato e vala awai le mata upo mōli ai ia mātua il whaamsinonga i mulinu uile a sonnafi. Wato e tolo tona ila so sulfao yu Leilua o lua lima. Ina ua vala awai an nafi. Ai o atangiele ngata ina ele ilava ta pena le itua leo leo ai wha pena foi. O na ele i maua lava selo ia e totongi ele malo. E tūla ai mō mātua o tā ua ilunga. E ono whaititia foi mōli anga e silia le lua se lau whaasanga i le ainga. E pei ona mōli mawina mai le whaamsinonga. Mata ua el tina ya Meilin il taal sanga le lalo ia le fionga au nasa iuni sa polu. E ava esel tele o mōlianga o lo tutusa maisi mōlianga. O mōlianga umai e silia le lua se lau na afua mai polkala me tolu. Ale ainga lea ilunga fsota inga tele vavave. Mawhina wai e te tau foi ona tolu mōlianga aile o le silia le lua se lau. O le ngālue ngā leo lea ua toe tolu po ai lea mta upu. O le avatoni ala tau wha maunga le whaamsinonga o wha mao ninga o mōlianga o wa ama Meilin i le tau wha maluma po oni o la ua lava manatu wha lawa i tele i me tupu i le nā vai taimi. E fitu isi masina lea ua toe wha talitali ai lea mta upu. Ai wha aua wai lava o na saini le ainga lea i le ofisa o leo. Inisi o tala o le tala tulilo o le sitseni New Zealand e pei o na wha ailoa mai. E le sunga tele ai Edwin Puni le so upo le fono le Pasifika i Aotearoa, ma le mamalu o Samoa i tu e fia o le lolangi lana whaamtalanga whaalawa i tele. O ieta ua o ana nafi le nafsota i anei, le ofisa o le whaipule i a tēnau tu i ono e whaailoa mai ua whaamautu le asolulu, le asolua se fulo no ve mai le awa uli. Mo le tō laulaunga muli o le Citizenship Western Samoa Restoration, le Amendment Bill, mo le pasia e avea mana tulafono. O le tal sanga satu ina tu i le sunga le whaipule, MP tēnau tu iono, ia vave o na maua se avanoa le palemene mo le tōla ulonga mulimuli ona o loa whemoe pea, le whainga malanga nei tua a mātutua ma le mawail nei whamanuianga. O le Citizenship Samoa, Western Samoa Restoration Amendment Bill, o le pilitau whaofi a tēnau tu iono o lo whina wina ai le toe whaafo i mai o le Sitseni New Zealand o tangata Samoa e pe o na iail whai unga al whamsinonga mawalunga i Peretania, le Privy Council. As ato e awa isaina le tulafono Citizenship Western Samoa Act 1982 Bill, a Samoa. O le tātou sa ilinga malo te lelea, o lo whianga iai le taimina i po whea lava o le lalolangi, o lo o ea la lama papa awai. Sau no ai tele ai, ua sao mai lea mouta mona fita tō laulonga mua. Sao mai lea motai mauna ia lu i tau le tō laulonga lona lua. Ai o leo fōtua i mai le toe aso nei mua le tō laulonga lona tolu. O le foi ua tau ai o alai le teuteunga lea na tu inatu ele New Zealand First mo le whaamama venga i le tongi mo tāl sanga i le whanausu o le komiti o le Whole House i le vai aso na te anei. I whamomonga flaflafo i ngā komiti o le Whole House o lo oilo ai le maane ale o le neimta upu. Ma whaaftai tele ai i sui o le palemene o New Zealand ua langolango ina le mata upu. Ai sili ai lea nganga whaaftai i tupu mata mali o whaltua matausia o lava i alo mawhanau sa tofu sao le neisa ili ngā malo. Wa mata tā pena mo le masi i atu o le mamalu o le au langolango i a awai le palemene o New Zealand le asolulu luas fulo Novema e moli mawina le nei aso o le awha mau le talafasol pito Samoa ma New Zealand. E le tatauno tātou walo tamala. E le aso ua atofa e le palemene o New Zealand e ui ina uti le taimi e pe ona saunua tele ai. E le whamtalang whalawa i tele le nei ma le sunga tele ai Edwin Puni o le stala mai o lau langolango ma lau e-maili o le amawhai ai ona e maua i le e-maili. Whamatalanga pe ato manu o le tātou sa ilinga malo. Matatala mai tal sanga mo le whaului natu. E le ngata i lea a o nisi vaenga o lo fia malamala mai lu tātou e tunu e winga mta upu. O whamtalanga umam wha maumaunga o lo tu inatu. O lo tala le awanoe wha asoa atua i a inga ma so o se Samoa. Mai o lo tatala fo i le awanoe le stala sa o mai ai o lātou swafa. Ma i meli na ia mautinoro lātou mawaina o le neifso ta inga.
o lo iai le awa noa e mawhai o na awai so stasi e fia moli mawina le tōla ulanga mulmuli le palemene peitai. E mo mia le sala mai o lo suafa mo puipuinga po security clearance e mawhai ai o na e ulu fale le palemene le aso a wana imisia lo wawa noa e tātou te malanga whaatasi ai e pe o na whautua mai le sunga te lei ai. Tala toi tuli loa mal whaamsinonga i le mta upu le whanua o whanga le fua e muli whanua. E tātou suesuenga le nā fo mta upu tu ua mai tātou tala fau ua tuanai. Mai whaamau maunga le whaamsinonga e iai leisi fo i polo inga fau. Talu mai le aso fito le masina le neo novema lu o lua whaa. Ua to oto ai nei fo i leisi polo inga mo le sunga i e rome mua nanu whano lua malona a inga. E tau fiai le whai o nisi ngā luenga i lunga o le whanua o lo no whai fo ngā le fue. O le whanua lea ua whai tau sanga o whina waile tua ao le sunga i e rome whaapea o lo lātou whanua ma whaawawa i lama ona no foia. Pei tai ua maliu le toe ina ai o lo whaawawa i pea ona no foia. I whaamaumaunga mai le whaamsinonga. O le whanua lea ua uma na whaia i eile whaai unga le whaamsinonga le luafes fuluono ma polo i aile whaatula i ese o moananu whano lua malona au ainga ma tala ese o lātou whale. Ina ia tau sial file mumale no fole lei i le vao i tu o ta ua ilunga e tusa ma alo le tu la fono. I le vao moananu whano lua ma le sunga tai ma le langi na utala o muli whanua. O se taime le i mawatu na moli mawina ai fōlinga o le a whaia se whale i lunga o le whanua ma afuai leisi la sanga o iei nei o le polo inga e tau fia i le whaia o se isinga ruenga mai au sta i al polo inga a le whaamasinonga. Inisi o tala, o le tala toe tulilua le was so o lava mta upu tau le pū lea le lei o ta i Samoa. Mai le mai anso taluai o le li poto whapitoa mai malo au whatasi, malana tu ua lalo e te tau ia Samoa na tau fia. Le toe whaonga, po le whatau mai o waila au whanavau, ai wa aise isi a wala e sui ai waila au whanavau. Talu o na whaanoanoanga ia fianga o soi fua tangata, le waila au whanavau ai o le si o manga o soi fua ai tangata o Samoa. E ia isi fo i papalangi mai Britania, le na malanga mai whai ungol vai ansam whaalauloa awala e popoto ai tina o tātua tunu ui awala e pui ai le si o manga mai a fianga i o taota pe o Pampers. Ma awala e toe maua mai eitu pe i pala lafu le mua ngau sia mai Pampa po o taota o nappies. Pe tai, o le vai aso nei, lea wa wala au mai eitu stalo le tunu e le asosie pu lea o taota le Samoa Recycling and Waste Management. Male ia sa ki le lato fo ngā luenga langolango le pule le lei o taota i Samoa. E whaia le aso srutolo novema o le aso ataia o le aso lulu. O le vai aso nei lo lato ofisa i tafa ingata le afoltasi i le awa uli. O tafa ingata le nofanga lawi loa o le whaatafuna o taota. O le isi la sanga o ngā luenga le asosi le o le SRWMA po o le vaenga o pule o taota ataia o e au fiai ma le tau au ina o le tawale fau. E whaatino ai ala tō ngā ruenga, ma whaapepa i lava i le Yasaki mo le Samoa Recycling and Waste Management Association. Whaftai lau whaafonga le tautua whai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa i le nei fo i tūla mana tamua. Whaftai fo i le Wendy's design o lo i funga lei mo le ofu mātango fie ai whaasoi fo ia.